вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш уйӑхне пӗтӗмлетнӗ май пӗлтермелли, каласа кӑтартмалли чылай пирӗн. Юнкун Чӑваш Республикине Мускавран хыпар ҫитрӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе Михаил Игнатьева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен хӑтарнӑ. Республикӑн ҫӗнӗ ертӳҫине суйличчен унӑн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлама Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне Олег Николаева ҫирӗплетнӗ. Президент хушӑвӗ юнкун каҫхине Кремлин пӑнчӑ ру сайтра пичетленчӗ. Тепӗр кунах Олег Николаев Шупашкара килсе ҫитрӗ, пуҫлӑх тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫларӗ. Правительство ҫуртӗнче унпа Раҫҫей Президентӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров паллаштарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура правительство пайташӗсем, депутатсем, хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсем, халӑх пӗрлӗхӗсен тӗрлӗ юхӑмсен хастарӗсем тата ыттисем те пулчӗҫ. Надежда Яковлева тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Олег Николаев республикӑшӑн ют ҫын пулманнине, унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ кунта иртнине палӑртрӗ Игорь Комаров. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене, унӑн тӑсӑмне федераци пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Олег Николаев республикӑри лару-тӑрӑва та, кунти майсене те пӗлнине асӑнчӗ. Халӑхӑн тупӑшӗ, вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсни тата пурнӑҫ шайне лайӑхлатни ӗҫ-хӗлӗн тӗп кӑтартӑвӗ пулӗ. Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Президентне пысӑк тивӗҫ шанса панӑшӑн тав турӗ. Апла пулин те хам яваплӑха туятӑп, терӗ вӑл. Пирӗн кашни кун республика валли мӗн те пулин усӑлли тума, патшалӑхӑн кашни тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшмалла. Майсемпе вӑйсене пӗрлештермелле, палӑртрӗ Николаев. Калӑпӑр, наукӑпа влаҫ тата бизнес пӗрлешсен ҫеҫ экономика аталанасса шанма пулать. Ҫак сӑмахсем политикӑри хутшӑнусене те пырса тивеҫҫӗ-тӗр. Мероприяти хыҫҫӑн тӗрлӗ политика партийӗн хастарӗсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшсан, ӑна аталантарма вӑй ҫитерсен, пулӑшма, пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗҫ. Главана лартнӑ ҫынна вӑл пултармалла тесе шутлатпӑр. Малалла пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Если чӑнах та республика руководстви паян экономикине, социаллӑ пурнӑҫа ҫӗклет пулать пулсассӑн, ҫӗклесшӗн пулать пулсассӑн, эпир уншӑн тӑрӑшатпӑр та пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑнах та пирӗн вот халь заводсене, ял хуҫалӑхне ҫӗклемелле. Эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тепринчен илсессӗн Шупашкарта ҫуртсем ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Шупашкар пысӑкланса карӗ уже ҫур республикине йышӑнса тӑрать. Ялсем паян аталанса пыраҫҫӗ. Вот. Ял хуҫалӑх районӗсене паян чӑнах та, ман шутпа, вот, ытларах укҫа памалла та Шупашкар хӑй те вӑл пурӑнма пулать, а ял ҫыннисене паян ытларах пулӑшмалла. Если ҫавӑн пек пулать пулсассӑн, эпир ӑна чӑнах та пулӑшма питӗ хатӗр, пӗрле ӗҫлӗпӗр. Республикӑна аталантарас тӗлӗшпе мӗнле ӗҫлессине вара Олег Николаевпа Игорь Комаров ӗҫ сӗтелӗ хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Олег Алексеевич республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗччен пурнӑҫлӗ. Ун чухне вара суйлавра Чӑваш Ене малашне кам ертсе пырасси паллӑ пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен Правительствин пайташӗсемпе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Эрнекунхи тӗлпулу министрсемпе пӗрремӗш хут куҫа-куҫӑн калаҫни пулчӗ. Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне отставкӑна янӑ пирки хушу алӑ пуснине хыпарларӗ. Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ правительствине йӗркеличчен ку таранччен министрта пулнисене вӑхӑтлӑха мӗнпур ӗҫсене туллин пурнӑҫласа пымаллине палӑртрӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫынсен пурнӑҫӗн пахалӑхне лайӑхлатмалли пирки каланине, апла пулсан пурин те кар тӑрса ҫак тӗллевпе вӑй хумаллине каларӗ. Малашне мӗн пулассине пӗрле пухӑнса тӗплӗн сӳтсе явӑпӑр, ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвӑпӑр. Нумайӑшӗнпе пӗрле малалла та ӗҫлӗпӗр, палӑртрӗ вӑл. Олег Николаев ӗҫлӗ тӗлпулусем татах та ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет пуҫлӑхӗпе Анатолий Аксаковпа пулчӗ. Кӑҫал Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ май тӗрлӗ шайри ӗҫсем ҫӗршер пулӗҫ. Вӗсенчен хӑшнин пӗринпе йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫулленех иртекен балет фестивалӗпе опера уявне те кӑҫал республика юбилейне халалланӑ. Пӗрремӗшӗ ака уйӑхӗнче иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ «Акӑшсен ҫулӗ» балет премьерипе пуҫланӗ. Оперӑна кӑмӑллакансем вара чылай ӗҫсемпе чӳк уйӑхӗнче паллашма пултарӗҫ. Халӗ ҫак фестивальсене ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри театр трупписенчен кам килме пултарнине тишкереҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте те ытларах чӑваш фильмӗсене кӑтартӗҫ. Уява Мускавра та анлӑ уявлӗҫ. Ака уйӑхӗнче Третьяков галерейинче. Наци музейӗнче упранакан экспонатсемпе паллаштарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара Акатуй иртӗ. Шупашкарта уяв тӗрлӗ лапамра пулӗ. Юрӑ уйӗнче те, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче те, Анне монуменчӗ умӗнче те. Хӗрлӗ тӳреме те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Уяв республикӑри районсене те ҫитӗ. Халӗ 100 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ марафон пырать. Вӑл муниципалитетран муниципалитета куҫса унти паллӑ ҫынсемпе, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче марафона Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарпа танах ку район та юбилейлӑ пулӑмсен лапамӗ пулӗ. Хӗрлӗ Чутайӗнче халӑх тӗп стадионта культура ҫурчӗ умӗнче пуҫтарӑнӗ. Ытти вырӑнсене те хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Пирӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫамрӑксене канмалли каламалла парк ҫук, ҫамрӑксен паркӗ. Ҫавне тума пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр эпир инициатива бюджетпа тума пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫавне туса пӗтеретпӗр. Республика кунӗнчен ӑна пӗтӗмпех туса пӗтерме палӑртнӑ. Кашни поселени границинче вӗсен поселенин аншлагӗсене хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Пирӗн калас пулать, ҫул хӗрринче йӗрке тумалли сахал мар. Ҫав ӗҫсене тума пуҫларӑмӑр. Асар-писер ҫитӗнекен йывӑҫсене тирпейлесе пыратпӑр. Ларура уяв логотипне те йышӑнчӗҫ. Ӑна тӗрлӗ тавар ҫине те, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмӗсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш автономин йӗркеленӗренпе ҫӗртме уйӑхӗнче пӗрремӗш ҫитет. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑх историйӗпе республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та пулӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче 100 ҫулхи марафон фестиваль пуҫланчӗ. Марафон кашни районпа хуланах ҫитӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вара Хӗрлӗ Чутайра калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫпа вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче пурӑнакансем тӗрлӗ куравсемпе, документлӑ фильмсемпе, республикӑра пурӑнакан паллӑ ҫынсем ҫинчен калакан кӗнекесемпе тата ыттипе те паллашрӗҫ. Чӑваш кино архивӗнче упранакан фильмсене курма шкул ачисем, ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем те хаваспах килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш кино ӗҫченӗсем ҫак марафона уйрӑмах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кашни района ҫитсе Асам кинофестивалӗн ахрӑмне ирттерме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Паянхи кун эпир телейлӗ, эпир халь пӗрремӗш хут чӑваш халӑх историнче пӗтӗм республика тӑрӑх кашни районта чӑваш кино эрнин кунне пуҫласа ларатпӑр. Вот. Ӗнтӗ Улатӑр районӗнчен пуҫласа пӗрер эрне кашни районта ӗнтӗ ҫак чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалланӑ май марафон пулать. Ҫав марафон ӗнтӗ шайӗнче те эпир ирттеретпӗр чӑваш кино эрни. 100 ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ самантсемпе, кӑмӑллӑ тата ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа паллӑ пулӗ. Марафонӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫакна ҫирӗплетме май парать. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн яланах спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта 130 пин ҫын хутшӑнма палӑртнӑ. Ҫак тапхӑрта 7 пине яхӑн мероприяти ирттерӗҫ. Вӗсене Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кадет корпусӗнче пулчӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем, палӑксене хӑтлӑх кӗртесси, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ветеранӗсемпе тӗл пулса калаҫасси, спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чикӗ леш енче историне ҫӗнӗрен ҫырасси вӑй илсе пынине каларӗ. Пысӑк хакпа туптанӑ ҫӗнтерӗве хуратма, тӳрлетпе памалла маррине палӑртрӗ. Ҫамрӑксене эпир каласшӑн, вӗсем ӑнланма кирлӗ, халь пур ҫӗрте те пирӗн пысӑк ҫӗнтерӳне пӑртак улӑштарасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир пурте хатӗр пулмалла, ҫамрӑксене эпир каласа кӑтартмалла, ҫамрӑксен ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫак уйӑхлӑха ҫамрӑксем сая вӑхӑтне сая ямасть пуль тетпӗр. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем чылай пулӗҫ. Ҫакӑ ҫамрӑксене тӑван историе тӗплӗнрех пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Уйӑхлӑх шайӗнче республикӑра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те иртӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ ҫӗнтерӳ вальсӗ балпа вӗҫленӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра Раҫҫей ҫар мухтавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун Ленинград хулине нимӗҫ фашисчӗсен блокадинчен хӑтарнӑранпа 76 ҫул ҫитрӗ. Ленинграда тӑшман ункинчен сирме Чӑваш Ен ҫыннисем те чылайӑн хутшӑннӑ. Хула ирӗклӗхӗшӗн кӗрешекенсен паттӑрлӑхне асра тытса тунтикун шкулсенче ҫӗнтерӳ урокӗсем ирттерчӗҫ. Ленинград сивве, выҫлӑха, вут-хӗм алхаснине пӑхмасӑр 900 талӑка яхӑн тӑшмана хирӗҫ тӑма вӑй-хал ҫитернӗ. Хула ҫыннисем ҫак кунсенче нимӗнпе танлаштарма ҫук чӑтӑмлӑхпа, харсӑрлӑхпа, тӳсӗмлӗхпе палӑрнӑ. Блокадӑри хула пурнӑҫӗпе, йывӑр шӑпаллӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе паллаштаракан ҫӗнтерӳ урокӗсене тӗп хулари 54-мӗш шкулта вӗренекенсем пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗшченех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак уроксем ирттерни, паллах, ачасемшӗн те питӗ пысӑк шайра тӑрать. Мӑн аслашшӗсем, мӑн асламӑшсем ҫак вӑрҫӑра ҫапӑҫни паянхи куна пире мирлӗ пурнӑҫра пулма, пурӑнма шанчӑк парса тӑрать. Эпир савӑнсах ҫак мирлӗ пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Уншӑн пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет асаттесене, асаннесене. Наталия Фадееван ашшӗ Ленинградра пурӑнакан ытти пин-пин ҫынпа пӗрле хула блокадине лекнӗ. Нимӗҫ фашисчӗсемпе танах выҫлӑхпа кӗрешме тивнӗ унӑн. Анчах хула ҫыннисем парӑнма шухӑшламан. Вилӗм ункинче вӗсем пӗтӗм ҫӗршывпа пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн кӗрешнӗ. Ҫак шкулта 24 ҫул ӗҫлеп, ачасемпе ӗмрипех ӗҫлесе пурӑннӑ. Ман предмет биологипе хими, анчах та вӑрҫӑ ҫинчен хам урокра эпӗ час-часах калаҫатӑп. Ҫӗр ҫинче мир пулни пирӗн ҫӗршыв тивӗҫӗ, пирӗн тав сӑмахӗ вӗсене ӗмӗр-ӗмӗр асӑнса пурӑнни. Хаяр кунсемпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксемпе ытти документсем шкул музейӗнче паян типтерлӗн упранаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем тата ҫӗнтерӳ урокӗсем ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑха хисеплеме, упрама вӗрентеҫҫӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ кашни районтах анлӑ иртет. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ терӗмӗр. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Пинер шкулӗнче чикӗри юпа асӑну палли уҫрӗҫ. Вӗсем чикӗ хуралҫисем пулнӑ. Аслӑ Пинер ялӗнчен ҫӗршыв чиккине тӗрлӗ ҫулсенче 22 ҫын хӳтӗленӗ. Вӗсене сума суса Пинер шкулӗнче асӑну палли лартрӗҫ. Чаплӑ лару-тӑрура Шупашкар, Канаш районӗсенчен, Шупашкар тата Канаш хулисенчи, Вӑрмар поселокӗнчи, Пинер ялӗнчи чикӗ хуралҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен пуҫарӑвӗ питӗ пархатарлӑ. Ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, яваплӑ пулма вӗрентеҫҫӗ чикӗ хуралҫисем. Пирӗн Пинерти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта уже ҫак юные друзья пограничниксемпе ӗҫлет уже 2 ҫул. Ҫак 2 ҫул хушшинче эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса ачасемпе районти Зарницӑра ҫӗнтерсе республикӑра хутшӑнма тӳр килчӗ пирӗн. Хоккейла выляҫҫӗ-ха республикӑра кайса килчӗҫ. Ҫавӑн пекех кире пукан йӑтассипе районта ирттерчӗҫ. Унта пирӗн пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килчӗ пирӗн шкул. Йӗлтӗрпе чупассипе лайӑх хутшӑнаҫҫӗ пирӗн шкул ачисем. Футболла лайӑх выляҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫурран чупассипе лайӑх ачасем хутшӑнаҫҫӗ и районта ирттерекен мероприятисенче малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. 5-мӗш-6-мӗш классенче вӗренекенсене чикӗ хуралҫисен ҫамрӑк юлташӗсем отрядне йышӑнчӗҫ. Ҫак ята тивӗҫлӗ пулатпӑр тесе тупа турӗҫ ҫамрӑксем. Ытти шкул ачисемшӗн тӗслӗх пулма сӑмах пачӗҫ. Технопаркра ачасем мӗн тӑваҫҫӗ? Мӗнле мелсемпе вӗрентеҫҫӗ унта? Кванторум технопарк 3 ҫул тултарнине халалласа уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Ачасене те, аслисене те унти ӗҫ-пуҫпа паллаштарчӗҫ. Хӑнасен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Технопарк тӑхӑр енпе ӗҫлет. Пӗрисем роботсем ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем хурт-кӑпшанкӑсене тӗпчеҫҫӗ. Володя Казаков кунта пӗрремӗш ҫул ҫӳрет. Тӗрлӗ проектсем хатӗрлени, хӳтӗлени шкулта та пулӑшса пырать мӗн ӑна. Ман ывӑл ача хай-тек енӗпе ҫӳрет. Вӗсем унта 3D принтерсемпе пичетлеҫҫӗ. Малтанах вӗсем программӑсемпе усӑ курса модельсем хатӗрлеҫҫӗ. Кайрах вӗсем лазер станокӗсемпе усӑ курма май пур вӗсен тата фрезер станокӗсемпе. Ҫак технопарка ҫӳрени ачасене питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен урамра ҫӳриччен вӗсем алла илсе хӑйсен пулас профессине тупма пултараҫҫӗ. Тата проектсене хӳтӗленӗ май вӗсем Раҫҫей шайӗпе тӗрлӗ конкурссене ҫӳреме май пур вӗсен. Вӗренме кӗрес пулсан питӗ пысӑк балсем ЕГЭ ҫумне хушса параҫҫӗ вӗсене. Шупашкар хулинчи 14-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Кольцовӑн технопаркри опычӗ кӑшт пысӑкрах. Иккӗмӗш ҫул аэроквантум енӗпе ӑсталӑхне туптать вӑл. Эпир аэроквантумра квадрокоптер аварийный комиссар проект тӑватӑп. Ку квадрокоптера эп хамах турӑм. Кунта самый йывӑрри аккумулятор. Вӑл нумай вырӑн йышӑнать. Самый ҫӑмӑлли кунта винты. Арҫын ачасем пӗрле уҫӑ алӑксен кунӗнче кашни килекене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫапла майпа тантӑшсене те кунта килме йыхравларӗҫ. Кунта пирӗн мастер-классем тӗрлӗ направленипе иртеҫҫӗ. Квест в поисках сокровищ унта вара ятарласа шкулта вӗренекенсене чӗнтӗмӗр. Вӗсем вара 200 ҫын таранах. Пӗлтӗр вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн цифрӑпа гуманитари профилӗн 40 ҫитӗнӳ лапамӗ хута кайрӗ. Кӑҫал вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Робототехника, виҫӗ-виҫеллӗ модельсем тӑвасси, шахмат вӑййин тӗрлӗ тӗсӗ тата ытти те. Хальхи пурнӑҫпа пӗртан аталанса ӑс-тӑн шайне ӳстерме паян вӗренекенсене цифрӑпа гуманитари профилӗн ҫитӗнӳ лапамӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр хута янӑ лапамсенче халӗ технологи, физкультура, математикӑпа информатика урокӗсене анлӑн ирттерме пур май та пур. Шкулта шӑнкӑрав сасси шӑплансан та ачасем хушма вӗренӳ программисене алла илме ҫак лапамсенех васкаҫҫӗ. Кӑҫал та республикӑри тӗрлӗ ял-хулара 42 ҫитӗнӳ лапамӗ хута яма палӑртнӑ. Кашни центра йӗркелеме хыснаран 1 117 000 тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫитӗнӳ лапамӗ ялти ачасене хуларисемпе пӗртан паха пӗлӳ илме май памалла. Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин регионти тапхӑрӗ пырать. Кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 22-мӗшӗнчен 23 предметпа ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Мала тухакансем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Информатика, физика, биологи, право, искусство, астрономи тата ытти те. Регион тапхӑрӗнчи олимпиадӑна кӑҫал 2000 вӗренекен хутшӑнать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче хими предметне кӑмӑллакансем пуҫтарнӑ. Пӗревӗр 14 кӗленчере тӗрлӗ хутӑш. Палӑртнӑ вӑхӑтра олимпиадӑна пуҫтарӑннисен савӑтсенче мӗн пулнине палӑртмалла. Вӑхӑчӗ ҫителӗклӗ, ӗҫе пурнӑҫлама 5 сехет параҫҫӗ. Хими предмечӗпе шкулта ыттисенчен малта ӗлкӗрсе пыракансем ҫеҫ регион тапхӑрне лекме пултарнӑ. Мана хими питӗ килӗшет, эпӗ тӗрлӗ экспериментсем тума юрататӑп. Шкулра эпӗ 8-мӗш класран ҫак наукӑна вӗренетӗп. Эпӗ тухтӑр пуласшӑн. Есения пекех тухтӑр пулма ӗмӗтленекенсем кунта чылайӑн. Кашниех олимпиадӑна тӗллевлӗн хатӗрленсе мала тухма тӑрӑшать. Хамӑр регионта иртнӗ олимпиадӑра ҫӗнтерекенсене аслӑ шкула вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем парӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Иритков. Ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех професси суйлама хӑнӑхтарас, ял хуҫалӑхӗнчи профессисемпе паллаштарас тӗллевпе ял хуҫалӑх академийӗнче агроклассем уҫнӑ. Ҫак кунсенче унта ҫӳрекен чи хастар ҫамрӑксене ятарлӑ стипенди парса хавхалантарчӗҫ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар шкулӗнче вӗренекен Марина Тибакова агрокласра 2-мӗш ҫул пӗлӳ пухать. Ачаранпах тимӗр утпа ҫӳреме юратнине палӑртать пике. Ку енӗпех малалла пӗлӳ илме, кайран вара ӗҫлеме палӑртать вӑл. Мана питӗ пулӑшать кунта вӗренни. Питӗ нумай пӗлтӗм, хамӑн пӗлӗве ӳстертӗм. Биологи е физика, математика тата общество экзаменӗсем валли питӗ лайӑх хатӗрлеҫҫӗ. Кунта инженерный факультета кӗресшӗн те, инженер-механик пуласшӑн. Пӗрремӗш агроклассем 2016-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫултан вӗсене республикӑри пӗтӗм районта йӗркеленӗ. Йӗпреҫ районӗнчен пирӗн шкула агроклассниксене тума суйланӑ. Ҫавӑнпа паллах эпир халь 10-мӗш класранпа ҫӳретпӗр кунта. Эпӗ кунта патшалӑх пӗрлехи экзаменсем патне лайӑхтарах хатӗрленсе лайӑх паллӑпа сдавать тума килтӗм. Экзамена хатӗр-и ҫамрӑксем ятарлӑ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хаклама пултарчӗҫ. Академире иртнӗ экзамен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн проректорӗ Людмила Корнилова пӗлтернӗ тӑрӑх, агроклассенче вӗренекенсенчен нумайӑшӗ физика тата профильлӗ математика экзаменӗсене тытать. Вӗсем пурте тенӗ пекех аслӑ шкулсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Агрокласа ҫӳрекенсен 2019-мӗш ҫулти вӑтам кӑтартӑвӗ 64 баллпа танлашнӑ. Ҫак агроклассем пирӗн ачасене пулас тӗрӗс ҫула суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисене ҫӳресе вӗсем тӗрлӗрен специальноҫсемпе паллашаҫҫӗ. Академире иртекен тӗрӗслевре чи нумай паллӑ пухакансене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Аслӑ шкул вӗсене ҫур ҫул стипенди парса тӑрӗ. Анчах ачасемшӗн тата ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пӗлтерӗшли профессие ун хӑйне евӗрлӗхне пӗлсе суйлани. Агроном, технолог, ветеринар, зоотехник – ялта пурте кирлӗ профессисем. Ӗҫ вырӑнӗсем пулсан, инфратытӑм аталансан, пурӑнмалли условисем хуларинчен уйрӑлса тӑмасан ҫамрӑксем ялта пурӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Лартмалли вӑрлӑх сухана пирӗн республикӑра 50-60 ҫул каялла ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнчи чи ачаш культура шутланать. Кирек епле ҫӗр ҫинче те ӳсмест вӑл. Ӑна хура ҫӗр кирлӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре ҫак культурӑн пысӑк пайне Чӑваш Енӗн кӑнтӑр районӗсенче туса илеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара юнашар регионсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те чӑваш ҫӗр ҫинче ҫӗнтернӗ севок текен сухана хаваспах туянаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр ҫеҫ Беларуҫе, Молдавипе Казахстана тата Польшӑна 500 ытла тонна ӑсатнӑ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче тӗпленнӗ Людмила Краснова фермер кӑҫал вӑрлӑхлӑх сухан аван ҫитӗннине палӑртать. Гектартан 206 центнер тухрӗ, тет вӑл. Паян ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна экспорта яма хатӗрлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Патӑрьелсем патӗнче Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче вырнаҫнӑ управӑшра ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Севок туса илес енӗпе чапа тухнӑ патӑрьелсем упрама хунӑ сухана тасатса пӗр калӑпӑшлисене суйласа тултараҫҫӗ. Сортировка виҫӗ процеса уйӑрать. Выборка, первая группа, второй группа. Эпӗ халь второй группа ленти ҫинче тӑратӑп. А эпир вара хӗрарӑмсем, ӗҫченсем пурте тӑпрасенчен, ҫӗрӗксенчен некачественный севоксене веҫ суйласа тӑратпӑр. Фасовать тӑваканнисем пур. Специально килограммпала мӗн чухлӗ кирлине фасовать туса ҫӗлесех пыраҫҫӗ. Уже экспорт тема, импорт тема веҫ хатӗр. Ятарлӑ ҫӗнӗ йышши управӑш пӗлтӗр тулли вӑйпа ӗҫлесе кайнӑ. Сывлӑш температури те, нӳрӗкӗ те тивӗҫтернӗрен севок кунта ҫуркуннечченех упранать. Людмила Краснова фермер хуҫалӑхне 2010-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Халӗ вӑрлӑх сухана вӗсем 38 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Тупӑшӑн пӗр пайне чикӗ леш енне ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ 206 гектар. Вӗсенчен ӗнтӗ эпир 38 гектар лук-ҫевок акса, сухан-ҫевок акса ӳстеретпӗр. 115 гектар тырӑ акнӑ, 50 гектар улма акнӑ. Пирӗн ӗнтӗ самый основной культура ӗнтӗ вӑл пирӗн тӑрӑхра ҫевок. Эпир экспортпа ӗҫлемен те ҫак 12-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Вот Молдова ҫӗршывне яратпӑр ӗнтӗ эпир, Польшӑна янӑ пӗлтӗр. Вот 61 тонна янӑ эпир Молдовӑна, 63 тонна, 31 тонна янӑ Польшӑна. Вӑл ҫак мӗнрен ӗнтӗ 33 проценчӗ пулать ют ҫӗршыва ӑсатнӑ. Молдави тӑрӑхӗнче пӗлтӗр сухан вӑррине сутмалӑх ҫитӗнтерме май килмен. Ҫавӑнпа та ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Хакӗ йӳнӗ мар, пӗр килограмм 2000 тенкӗ. Ҫапла хура вӑрлӑхран ҫитӗнтернӗ паха севока юнашар регионсем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Экспорта яриччен вара чылай тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ тавара. Вот юлашки ҫулсенче чӑвашсем хӑйсем тӳремӗнех ют ҫӗршывсене хамӑр продукцие тӑратма вӗренсе хӑнӑхса ҫитрӗҫ темелле. Сӑмахран калӑпӑр, ҫӗрулмие пӗлтӗр 800 тонна ытла ӑсатнӑ, сухан севока вара 500 тонна яхӑн. Экспорта кайиччен пӗтӗм ял хуҫалӑх продукцине тӗплӗ тӗрӗслев тухать. Пахалӑха тата хӑрушсӑрлӑха палӑртакан ҫирӗплетен документ вӑл фитосанитари сертификачӗ. Ҫав сертификата илмешкӗн ял хуҫалӑхӗсем пирӗн пата заявлени ҫырса тухаҫ. Пирӗн специалистсем лабораторие ӑсатаҫ. Вӑл хӑть севок пултӑр, хӑть ҫӗрулми пултӑр. Ӑна тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта сӗтӗрҫӗсем ҫук пулсан, вӑл чир паллисем ҫук пулсан, тин параҫҫӗ вӑл сертификата. Экспортпа ӗҫлеме фитосанитари докуменчӗ ҫителӗксӗр. Специалистсем чир-чӗрпе сӑтӑрҫӑсенчен ҫеҫ мар, сортсем хутшӑнса кайнипе кайманнине сухан ушкӑнне те палӑртаҫҫӗ. Ял-йыша пысӑк тупӑш паракан культурӑна Патӑрьелӗнче ҫеҫ мар, Елчӗкпе Комсомольски районсенче те лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхсемпе танах пӗчӗккисем те экспорт агропромышленность комплексӗшӗн кӑтартуллӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Республикӑри ялсемпе хуласенче пӗлтӗр хытӑ каяша илсе тухассине аван йӗркелерӗҫ. Паян пур ялта та ҫӳп-ҫап пӑрахмалли лапамсем пур. Тӑвай районӗнче контейнерсем тулса кайиччен кӗтмеҫҫӗ, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухаҫҫӗ. Ҫакна Алина Сусметова корреспондент хӑй куҫӗпе хӑй курса килчӗ. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухассине тӑвайсем лайӑх йӗркеленӗ. Тӑвайри нумай хутлӑ ҫуртсен умӗнчисене шута илмесен пӗлтӗр тата 31 ялта каяш пухмалли 300-е яхӑн лапам тунӑ. Кашни вырӑнтанах яваплисем сахалтан та икшер контейнер ҫӳп-ҫап илсе каяҫҫӗ. Сергей Шашков кунта ҫулталӑка яхӑн ҫеҫ ӗҫлет. Каяш турттаракан транспортпа ӗҫлеме чӗнсе илсен хаваспах килӗшнине калать вӑл. Ҫӗнӗ машина, контейнерсене йӑтмалла мар, пускӑ ҫине ҫеҫ пусмалла. Апла пулин те водителе пӑшӑрхантараканни пур. Ялсенче ҫаврӑнса тухма питӗ йывӑр. Машини пысӑк та, унта площадки питӗ пӗчӗк. Кун каҫа 100 ытла контейнер пушататпӑр. Хӗллесенче ҫулсем пӗр пек хӗсӗкрех ялсенче. Тӗмер ял тӑрӑхӗнче ҫак ыйтӑва мала кӑларнӑ. Акӑ, 250 киллӗ Кармалта ҫеҫ пысӑк машина тӑхӑр лапам умӗнче чарӑнать. 18 контейнертан каяш машина ҫине куҫать. Эпир лапамсен ҫавӑн пек йӗркелерӗмӗр, чтоб ҫак пысӑк машин кӗрсе ҫаврӑнса тухмалла. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр ҫӗрте эпир халь аяккарах та пулчӗҫ пирӗн ҫав пысӑк машинӑна пула. Но юлашки халӑхран, ҫынсенчен ун пек пысӑк хирӗҫле ыйтусем пулмарӗҫ. Ял ҫыннишӗн чи пахи ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухни. Кармалсем каяша турттаракансен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап турттарма питӗ, мӗнле каламалла, вӑхӑтра килсе турттараҫҫӗ. Мусор нихҫан та урамра ҫавӑнта выртса ҫӳремест, хальчченхи пек мар, йытӑсем тустармаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Эпир мӗнле-ха кӑмӑллӑ. Хӗлле эрнере иккӗ килеҫҫӗ, ҫулла час-часрах килеҫҫӗ. Ага. Мусор ун пек пухӑнса каймасть. Иртнӗ ҫулсенче туяннӑ икӗ ҫӗнӗ йышши машина, пысӑк япаласене илсе кайма май паракан транспорт тата ытти техника. Ҫӳп-ҫапшӑн яваплисен каяша вӑхӑтлӑ илсе тухассипе транспорт енчен ыйту ҫук. Лапка-лапка юр ҫуни, ҫил-тӑман алхасни ҫеҫ хӑш чухне чӑрмантарать. Кӑҫалхи ҫул ҫулӗ пирӗншӗн лайӑх пулчӗ темелле. Юрӗ пит нумах ҫумарӗ. Юр хӗвсе кайнипе кӗрсе тухмалла мар вырӑнсем ун пекки кӑҫал пулмалла пӗрех. Вот халь вот ҫил-тӑман вӗҫтере пуҫларӗ те вот малашне ҫак лапамсем панчи юра хырса тасса тӑмаллине татса парсан аван пулнӑ пулӗччӗ. Ялсенче лапам йӗри-тавра тасатассишӗн ял тӑрӑхӗсем яваплӑ. Пӗрисем ку ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама, теприсем алран кайтӑр тесе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсех районта пӗр шухӑш патне ҫитнӗ. Ял пуҫлӑхӗсемпе те, администраци пуҫлӑхӗсемпе шутларӑмӑр, мӗнле тасса тӑмалла тесе. Вот, юлашкинчен ҫакӑн патнех пытӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫак ҫӳп-ҫапа турттаракан компанин ҫакне хӑйсемех тасса илмелле пуль тесе. Анчах та вӗсен укҫасӑр тасмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир уточнение халь февраль пуҫламӑшӗнче тӑватпӑр ҫак уточненинче управляющий компанине укҫа куҫарса пама укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Ку ыйтӑва татса парсан тӑвайсен тата тепӗр утӑм тумалли юлать – ҫӳп-ҫапа уйӑрса пухасси. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӳрекен ҫӗрмӗш троллейбус маршрутне улшӑнусем кӗртнӗ. Малтан вӑл Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем чарӑнӑва ҫеҫ ҫитнӗ пулсан, тунтикунтан пуҫласа университет микрорайон таранах ҫӳрет. Троллейбусӑн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи юлашки чарӑнӑвӗ те куҫнӑ. Халӗ унпа Сокол пӑр керменнех ҫитме пулать. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн троллейбус ирсерен 6 сехет те 30 минутран Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол чарӑнуран ҫула тухӗ. Анчах вӑл малашне халӑх йышлӑ ҫӳрекен вӑхӑтра кӑна, ирсерен ҫеҫ тата каҫсерен ҫӳрӗ. Ытти вӑхӑтра халӑха пӗчӗк класлӑ автобуссем турттарӗҫ. Юлашки вӑхӑтра тӗнчипех коронавирус текен мур алхасать. Китай Республикинче эрнекун тӗлне 213 ҫын вилнӗ, 10 000 яхӑн ҫын чирленӗ. Раҫҫейре хӑрушӑ чир ан ҫиттӗр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнче Раҫҫейпе Китай чиккине хупса хунӑ. Чукун ҫула пуш уйӑхӗччен чарнӑ. Авиаҫыхӑну чарас шухӑшсем те пур. Эрнекун Шупашкара Китайран пӗр ентеш таврӑннӑ. Унӑн кӗлетки температури хӑпарса кайнӑ, ӳслӗк пур, кӑмӑлӗ пӑтранать иккен. Ун патне васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫула тухнӑ. Телее, ку вӗренӳ ҫеҫ, ҫапах та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Чӑваш Республики ҫӗнӗ чирпе кӗрешме хатӗр-и? Тупсӑмне Алексей Зотиков корреспондент шырарӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницине паян карантина хупнӑ. Никама та кӑлармаҫҫӗ, никама та кӗртмеҫҫӗ. Больница ӗҫченӗсем коронавирус тупса палӑртас пулсан мӗн тумаллине тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Вызов килсессӗн учени эпир тӑхӑнтӑмӑр защитный костюм специальный ӗнтӗ. Вот. И специальный пирӗн пур кювез для транспортировки чирлӗ ҫын валли ӗнтӗ. Чирлӗ ҫынсем валли ӗнтӗ хатӗрленӗ специальный БСМП инфекционный отделенинче специальный бокс. Вӗсене унта изолировать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнтах лечить тумалла ӗнтӗ. Сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем ҫакнашкал вӗренӳсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Мур таврашӗ сиксе тухсан ӑна сирме яланах хатӗр пулмалла. Кӑҫалхи вӗрентӳн тӗп тӗллевӗ – халӑха коронавирусран хӳтӗлесси. Ҫак чир сарӑласран сыхӑ пуласси. Паянхи куна илсен вируса ҫӗнтермелли ятарлӑ эмел те, чиртен сыхлакан прививка та ҫук. Ҫапах та ӑна ҫӗнтерме пулать. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, вирус урлӑ лекекен урӑх чирсенчен сывалмалли меслетсем коронавирус текен муртан сипленме те пулӑшмалла. Тасалӑх йӗркине пӑхӑнни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сыхламалли ҫын алҫумалла теҫҫӗ ӗнтӗ вот. Ӗҫчен килсе апат ҫиес умӗн ачасемпе тоже. Пурта как обычно йӗркелле пӗлмелле ӗнтӗ. Халӑхсем хушшинче питех ҫӳремелле мар ӗнтӗ вон. Рукопожать алӑ тытмалла мар, ҫук тумалла мар. Ҫана пӗлеп. Паян Мускав тата Шупашкар хулисенче коронавирус тупса палӑртнӑ сас-хура сарӑлчӗ. Телее, вӗсем ҫирӗпленмерӗҫ. Тухтӑрсем Чӑваш Республики коронавируспа кӗрешме хатӗррине палӑртрӗҫ. Хӳтӗлев тумтирӗ, уйрӑм хӳтлӗх мелӗсем вӗсемпе кашни медицина учрежденине тивӗҫтернӗ. Халӑх валли те ҫителӗклӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех ялсемпе хуласенчи сыватмӑшсене, сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Ача-пӑча поликлиникисем те паянхи пурнӑҫпа тӳр килмелле. Шупашкар хулинчи ачасен пульницинче те халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗҫленсен кунта ҫӳрекен ашшӗ-амӑшне те, ачи-пӑчине те хальхинчен чылай меллӗрех пулӗ, тесе ҫирӗплетет Маргарита Мельникова корреспондент. Юсав ӗҫӗсем пыни яланхи ӗҫ йӗркине пӑсмасть. Хӑшӗ-пӗри сывлӑха ҫирӗплетме, теприсем вара тухтӑртан канаш ыйтма килеҫҫӗ. Кунти сыватмӑша ҫӳрекенсем лару-тӑрӑва ӑнланаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех тухтӑр патне ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗме кӗрсе тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме ӑнтӑлать-ҫке. Пирӗн больницӑра пырать перекетлӗ поликлиника проекчӗ. Ҫавна май питӗ нумай ремонтсем пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та хӑш-пӗр ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Калапрӑн ӗнтӗ пӗр пӗчӗк ачасен виҫ ҫула ҫитиччен диспансеризаци вӗсене ҫав отделени тепӗр ӗнтӗ здорового ребенка вӑл хальлӗхе ӗҫлет. Сыватмӑша килекен ачасем черетре ларма тивӗҫлӗ мар. Тухтӑр патне кӗриччен шӑпӑрлансем кану, вӑйӑ лапамӗсенче вӑхӑта ирттерме пултарӗҫ. Пепкесене салтӑнтарса тӑхӑнтартмалли ятарлӑ сӗтелсем вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пирӗн поликлиникӑра халӗ ача-пӑчасене медосмотр тухма питӗ ҫӑмӑл. Участокра ӗҫлекен медицинская сестра ачасене медосмотра ҫырӑнтарать те килне кайс, патронажа килне кайсан памятка парса хӑварать. Хӑш куна, мӗнле вӑхӑта пациент медосмотр тухма ҫырӑннӑ. Поликлиникӑна килсен амӑшӗпе ача чирлӗ ачасемпе тӗл пулмасӑр сразу здоровое отделенине кӗрет. Кирлӗ анализсем сдавать тӑвать, УЗИ, ЭКГ тӑвать кирлӗ пулсан, кайран пӗтӗм специалистсене тухать те, юлашкинчен вара педиатр патне кабинета кӗрет. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленни ача-пӑча клиника больницин медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне пур енчен те ӳстерӗ. Меллӗ пулнипе танах хӑвӑрт та тӗрӗсрех ӗҫлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ кунта. РСФСР тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, Чӑваш АССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ӗҫӗсене пысӑк хак парса ҫапла сумлӑ ятсемпе чысланӑ ӑна. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Петр Осиповӑн асӑну каҫӗ иртрӗ. Сурхури сӑри ҫапла ят панӑ хӑйӗн пьесине Петр Осипов. Вӑл 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пулӑмсене сӑнлать. Революци хумханӑвӗсем, колхоз йӗркеленнӗ вӑхӑтсем чӑваш ялӗсене те пырса тивеҫҫӗ. Спектакле Петр Осипов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫине халалланӑ. Лартаканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Сергеева. Петр Николаевич Осипов пултарулӑхӗпе интересленме пуҫласан эпӗ анраса карӑм. Мӗншӗн тесен ҫав тери пур енлӗ те ҫын. Ҫавӑнпа та хама хам сӑмах патӑм. Ун мӗнле те пулин пьесине илсе паянхи кун сцена ҫинче лартатӑпах. Нумай-нумай шутланӑ хыҫҫӑн, нумай пьесӑсем шыраса пӑхнӑ хыҫҫӑн вара «Ылханлӑ йӑх» текен пьеса патӗнче чарӑнтӑм. Паллах, эпир ӗнтӗ ӑна улӑштарнӑ. Ҫапах та драматург малтан ӑна хӑйӗн пӗрремӗш вариантне «Сурхури сӑри» ят панӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ятпах кӑларас терӗмӗр. Петр Осипов режиссер пулса 25 спектакль лартнӑ. Вырӑс классикӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Вӑл ҫырнӑ пьесӑсене «Айтар», «Кушар», «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» Чӑваш драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Пурӗ вӑл 23 пьеса ҫырнӑ. Максимов-Кошкинский ӳкернӗ «Хура юпа» фильмра тӗп роле выляма шанса панӑ ӑна. Сцена ҫинче пурӗ 40 ытла сӑнар калӑпланӑ. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэминчи Михетертен пуҫласа Антон Чеховӑн хирургийӗнчи тухтӑр таранах. Тӗлӗнмелле ӑста ҫын, пӗр енчен искусствӑна парӑннӑ ҫын, тепӗр енне медицинӑна парӑннӑ ҫын. Ҫавӑ тӗлӗнтерет те. Чехов пулнӑ ҫын пекки вырӑссен. Вот пирӗн Петр Осипов. Ҫавӑнпа та питӗ мухтанас килет, ҫав тери юратас килет, асӑнса хӑварас килет ҫавна. 1918 ҫулта Петр Осипов ашшӗне панӑ сӑмаха тытса Хусан университетӗнчи медицина факультетне вӗренме кӗрет. Шупашкара таврӑнсан больницӑра терапи уйрӑмне ертсе пынӑ вӑл. Чӑвашсен пӗрремӗш актриси ҫӗршывӗпех палӑрнӑ Тани Юн ҫуралнӑранпа 117 ҫул ҫитрӗ. Халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тани Юн пурнӑҫран 43 ҫул каялла уйрӑлнӑ пулин те, унӑн ячӗ халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Вӑл чӑваш киноне, театр ӑсталӑхне аталантарас ӗҫшӗн чунне парса ырми-канми вӑй хунине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Сӑнӗпе хӳхӗм, кӗлеткипе хитре, пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе вӗҫӗмсӗр пулнӑран куракансем ӑна тӳрех килӗштернӗ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене Совет Союзӗнче те, ют ҫӗршывсенче те кӑтартнӑ. Паянхи кун та чӑваш халӑхӗ Тани Юн ятне типтерлӗ упрать. Унӑн пултарулӑхӗ чылай ҫынна ӗҫлеме хавхалану парса тӑрать. Тани Юнпа унӑн мӑшӑрӗ Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш киноне кашни ялта, хулара кӑтартасси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Хӑйсем пурӑннӑ тапхӑрта ҫакна пурнӑҫа кӗртеймен пулин те, халӗ вӗсем чунтан шаннӑ, ӗмӗтленнӗ ӗҫ вӑй илсе пырать. Акӑ кӑҫал республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пуҫласа чӑваш кино эрнисене ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра, паллах, Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский ырӑ ятне асӑнаҫҫӗ. Тани Юн ятне вӑл ҫуралса ӳснӗ Етӗрне тӑрӑхӗнче те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Ӑна халалласа Палтай шкулӗнче тӑтӑшах асӑну каҫӗсемпе пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче актрисӑна халалласа уҫнӑ асӑну хӑви ҫывӑхӗнче иртрӗ. Тани Юнпа пӗр тапхӑрта пурӑннӑ ҫынсем шкул ачисене кӑсӑклӑ асаилӳ авӑрне путарчӗҫ. Вӑл чӑваш халӑхӗшӗн пархатарлӑ ӗҫ тунине те пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫамрӑк ӑру ентешӗнчен ырӑ тӗслӗх илме тӑрӑшать. Пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ вӗренекенсем хальлӗхе киносенче ӳкерӗнмеҫҫӗ пулин те куракансене илемлӗ те чуна витӗмлӗ сӑвӑ йӗркисемпе тыткӑнлама пӗлеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Республикӑра Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне халалланӑ уйӑхлӑх малалла пырать. Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен кашни кунах викторинӑсем, конкурссем, куравсемпе паттӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем валли тӗрлӗ ӑмӑрту та йӗркелеҫҫӗ. Тӗп хулари Мускав район администрацийӗ ирттерекен уйӑхлӑха тӗслӗхрен 20 шкулпа 5 техникумра вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксем тӗл перессипе йӗркеленӗ турнира пуҫтарӑнчӗҫ. Хальхинче Шупашкарти 27-мӗш шкулта вӗренекенсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Максим Меметов алла пӑшал халиччен те тытса курнӑ, анчах та тирта пӗрремӗш хут вӑл. Самаях пӑлхантӑм пулин те палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама пултартӑм. Ку енӗпе эпӗ малалла та ӑсталӑха туптасшӑн, турнирсене те хутшӑнас килет, тет вӑл. Шкул ачисем, студентсем ДОСААФ тирне килсе пӑшалтан персе соревнование хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ соревнованисем, конкурссем, спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Сӑмахран, баскетбол, волейбол, футбол, пӑшал пересси, йӗлтӗрпе чупасси тата ытти те. Месник иртнӗ чухне шкул ачисем хушшинче футбол турнирӗ пулать. Ӑна эпир Россия паттӑрне халаллатпӑр Игорь Петрикова. Пикесем нумаях мар пулин те хӑюллисем ҫук мар. Каччӑсемпе танах вӗсем алла пӑшал тытса тӗл пеме пултараҫҫӗ. Хӳтӗлевпе массӑллӑ спорт уйӑхлӑхӗ ҫамрӑксемшӗн, уйрӑмах ҫар ретне тӑма хатӗрлекен яшсемшӗн усӑллӑ. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетме, ҫирӗплӗхпе тӳсӗмлӗхе аталантарма, паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсене асра тытма та пулӑшать вӑл. Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнчи ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Унта аслӑ ӳсӗмри шкул ачисем тупӑшрӗҫ. Вӑйӑ епле иртнипе тата ҫӗнтерӳҫӗ ята камсем тивӗҫнипе Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Пӑр ҫинче хӗрӳ вӑй, пӑлхану туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫамрӑк хоккеистсен чӗри кӑлт-кӑлт тапни, вӗсен ертӳҫисем мӗнлерех хумханни сисӗнет. Финал тапхӑрӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Малтанах пӑр ҫине Шупашкар районӗн кӗрешӳҫисем тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Вӗсем бронза медаль ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Хӗрӳ самантсем чылай пулчӗҫ, анчах ӑнӑҫу ку хутӗнче Патӑрьелсене йӑл кулчӗ. Вӗсем хастартарах пулса 4-1 шутпа палӑрчӗҫ. Икӗ вӑйлӑ ушкӑн пӗр-пӗринпе тӗл пулсан вӑйӑ хӗрӳ пуласси паллӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та финалӑн чи кӑсӑклӑ та ҫивӗч саманчӗсем пӑр ҫине Елчӗк тата Комсомольски районӗсен хоккеисчӗсем тухсан пулса иртрӗҫ. Вӑйӑ пуҫлансанах Каҫал ачисем пуҫарулӑха хӑйсен аллине илчӗҫ. Вӗсем кӳршӗ ушкӑн хапхине пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртсе шута уҫрӗҫ, анчах Елчӗксем парӑнмарӗҫ, хирӗҫле шайбӑпа хуравларӗҫ. Ҫапла пӗрремӗш тапхӑр пӗрре-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Мӗнле шутлатӑн, камсем хастартарах-ха Елчӗксем-и е Комсомольскисем? Куна паллӑ мар-ха ӗнтӗ, хам та шутлап-ха ҫавна. Пӗрремӗш тапхӑр аван вылярӑмӑр-ха. Иккӗмӗш тапхӑрта ҫӗнтерес туйӑмсемпе вылясшӑн-ха. Иккӗмӗш тапхӑрта Елчӗксем вӑй-хӑватне ӳстерни сисӗнчӗ. Комсомольски ушкӑн хапхине шайба хыҫҫӑн шайба кӗчӗ. Каҫалсем ҫав-ҫавах парӑнмарӗҫ, тапӑнакансене хӑюллӑн сыхлама тӑрӑшрӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑр 4-2 шутпа вӗҫленчӗ. Ку тапхӑрта Елчӗк ушкӑн хастартарах пулчӗ. Халӗ виҫҫӗмӗш тапхӑр пуҫланчӗ. Кам хӑюллӑрах пулса ҫӗнтерӳҫӗ пулать-ши паян? Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та шута Елчӗксемех ертсе пычӗҫ. Вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ пулнине Комсомольски ушкӑнне вӗҫсе кӗрекен ҫиччӗмӗш шайба ҫирӗплетрӗ. Республика шайӗнчи ҫакӑн евӗр ҫитӗнӳ пӗрремӗш мар Елчӗксен. Раҫҫей шайӗнчи Чӑваш Ен чысне вӗсем тӑваттӑмӗш хут хӳтӗлӗҫ. Ҫапах ҫитӗнӳ тар тӑкмасӑр, хатӗрленмесӗр пулманнине пытармарӗҫ. Нимле вӑрттӑнлӑх та ҫук ӗнтӗ. Эпир хатӗрленнӗ, строительство и вот ҫӗнтертӗмӗр паян. Хӑвӑр ҫӗнтерессе шаннӑ-и-ха? Хамӑр ҫӗнтерсе шаннӑ, ҫӗнтерес тесех килтӗмӗр. Пӗлтӗр эпир Комсомольски районӗпе Елчӗк районӗ пӗрле хутшӑнтарнӑ командӑпа Пушкӑрт Республикинче Салават хулинче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлерӗмӗр. Кӑҫалтан та Елчӗк команди пӗрремӗш тухнӑ май эпир Чӑваш Республики чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗр. Ылтӑн шайба ӑмӑрту ҫулсеренех анлӑланса пырать. Кӑҫал та унта 20 ытла ял ушкӑнӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Малашне спортпа туслӑ пулма хавхалантарчӗҫ. Елчӗксене вара Пушкӑртра тивӗҫлӗн ӑмӑртма сунчӗҫ. Эпир те ӑнӑҫу сунатпӑр ҫамрӑк ентешсене. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.